To ba pang ci nawang, cetik pang sida cai bangka polon cié. Tawang ci. Tawang ci. Buin nyak titiang cetik bangka kakudiang. Pang aluh beneh yén suba cai bangka, pang aluh beneh ngicung somah cié, tawang ci. Nyén bani. Nyén bani, nah iwang matan ci ke samping. Wah! Woi. Ang cai malaib. Belog. Mula cai sing bisa ngrasayang. Ada nak nendang da malaib naké tawang. Pang tawang rasané, waké nendang cai malaib, cai sing sakit, waké sakit. Wéh, da ngawag-ngawag cai mapeda nyén cai, cai, cai. Tau. Yén kadén cainé. Menyén to. Né pinaka tedung jagat Bojonegara pang tawang cai. Apa madan kéto? Éh, cai jelema. Ngawag-ngawag cai mamunyi. Sing tawang cai tedung jagat. Ja jagat Bojonegara pang cai nawang. Raja cai? Bener. Né nyén? Sandro cai? Nyén cai? Raja né? Ané undang cai? Raja Suniantara. Pepadan patuh tongosé linggihé waké tekén cai. Cai Raja Gara. Wéh. Éh, da ci ngawag-ngawag mamunyi nah. Bas liwat rasa cai mesuang munyi. Mirib cai nawang. Kénkén pangrasan wakéné. Awinan waké nyetik cai dini. Kénkén keneh cainé adi bani cai nyetik waké? Pang tawang ci tetujon wakéné. Beneh. Nyetik cai. Cai sing ngasin ngelah kurenan jegég buka kéto. Waké sing pantes, tusing asin, ngelah kurenan jegég. Bener. Men ané pantes nyén? Ané pantes waké mara. Boya pantes cai patut ngangon kurenan, tungdiang waké ngangon kurenan. Pandang, ngurekin kurenan cai. Mula raja temah pitra cai. Héh. Da cai liunan munyi nah. Kang éngkén? Da cai liunan munyi. Yén saja wanén cai pesuang jani kawisésan cai. Kénkén keneh cainé. Wéh. Aéng ja cai. Sampunang beli ajerih pisan manah titiang. Ngoyong I Déwa. Sampunang. Da takut I Déwa beli kalah bin bangkén beliné. Beli Agung tulungin titiang beli. Di, sing nyanang adi sangsaya. Isidang ragan Déwa malu. Wéh, to, wéh, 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 wéh. Lakang iba gés masiat. Di gumin anak né masiat deketai boy. Ngéngkén? Ngéngkén, iwasing kelana ngenah non. Lanoné ngenah sepanan melitang saput. Udiang-udiang sini. Oyong, oyong. Aéng pesan aba-aban cainé. Malapit ping kutus. Né maka ciri lema jejeh bangka mai. Nak kéngkén cai? Pakejang gagas. Nak kéngkén tu misi kéto peran cai? Genit pakrunyuk limané. Ben sing maan masiaté. Sing ja ulian kéto ulian kerék. Jelema sajan san cai sing nawang masan genting ni. Genit sing amat demen né. Né rumasat musuh sing undang teka lakar ngajak majagoran pang taén né. Makelosan. Nén, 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 malu, nén, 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 nén. Gelah sing mapisalah kén cai, gedeg basang ci kaliwat, brangtin ci kaliwat, mapan somah ci sida ada nglegenang. Ditambangan jani, da ci sangsaya, lemané ada di arep ci sing cai nglado mané, ni ada ni gelah patut ni gelah jani ci, adin ci melang nyaga. Déwa melang nyan masinutan, mengkeb. Da di galang-galangé mengkeb, nyanan teka Raja Bojog uli Negara, nyanan plikesang I Déwa nyanan. Beli yatna yatna, yatna mangga angga beli. Bener-bener sumanang saya, melang mengkeb ditu nah di batil aku. Tok. Pamahan. Ya. Né. kayu idup ngacuh pamunyin yéné kangin kauh bojog negara orang. Sampun punyah jatmané puniki, Ratu Déwagung. Punyah. Waké punyah. Cai cuma cai nyambatang punyah. Déwék cainé paling. Nggih. Kang éngkén nyet cainé. Gung. Mangkin sampun cihna ya. Masuriak panjak. Masuriak panjaké nyuriakin cai. Nah. Nah, sampai suriak kéngkén kena ciné. Pang cai, wéh. Waké sing banga mula lakar masiat nglawan cai. Né ané ngarepin ada anak cenik nu pabané nu bélék. Yén waké nglawan cai, tawang cai. Sinah waké kalah. Bagong, indayang aksi meseh duéné. Wénten jatma wong raré mriki ngejotang bangki ring anggan Palungguh Cokor Déwa, Ratu. Eh, cai jilem teka ka jagat Bojonegara. Yén kapineh ban waké, sinah cai suba kaparianol tekéning déwék. Suba bek mirib awak cainé misi pepelajahan teked ka paban cainé. Awinan cai mai teka malalu. Prabu Bojonegara. Yadiastun waké cerik teka mai macelep ka Puri Bojonegara. Waké sing jumbuh, waké sing sombong abaika mai tuah pepatutan. Mapan ada undangan cai kema ka Suniantara, pang sida waké nyaksiang karyan ci dini, kéwala nyungkalik pelaksanaan ciné, sing kesatria pelaksanaan ci. Cetik kanggon ci nglebang dini, pang sida waké mati. Nah, yén mula cai kesatria ngaba idep, mumpung waké ada di arep cainé. Kénkén nyet cainé, ya ada kal makirig, sing kal malaib ngarepin ukudan ciné. Hei, liwat san mirib cai mesuang munyi. Kéwala kéné, setondén cai bangka, setondén mabrarakan getih ci dadi cecaron dini, waké dot nawang. Dija cai maan suling. Matur cai. Yén sing beneh ban cai ngundukang, muwék bungut cainé nyenang. Wah, telikan matan ci. Alah nelik jelema cerik. Waké kadén ci malaib ulian telikan matan ci. Prabu Bojonegara. Yén mula dot kal nawang suling né ada di liman waké. Melang méméngan koping ciné. Ni sing ada lén tuah leluhur waké né ngelahang. Waké pinaka pertisentanané. Né patut mundut, né patut diwakan rikala ada manusa madaya cong ciné. Kénkén, leluhur ciné ngelah, élah ban ci ngucapang bungut cainé. Agon cai nyaruang séngkol cainé, nang tegarang kenehang. Da lebihan kén 12 ngaturang pejati di Kahyangan Tiga, kondén karuan kapaica suling tuah. Kok kéto? Tuh, waké né ngelah senjata mautaman waké puri kangénan Bojonegara. Déh, uliang. Oh, cai dot berebut. Diolas di liman waké mula cai né ngelah suling ini. Nah, jemak né, diolas. Mungkin tuh etnya nanti jemak diolas. Kantun kawisésan pajenengan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Ba marasa ban cai. Tuh. Sing madaya nu kawigunang pajenengan wakéné apa cai. Cep. Yéh, Agung. Ida Hyang Rauh, Ratu Agung. Dir, dir. Nang ci ngiwasin. Kadén ni né mencanin di tengah alasé. Ya, niki sampun tukang setrumé. Woi. Penenu. Pinakejang bakat bencanin cai sesuunan wakéné. Oh. Ni kulawargan ci teka. Da ja mara dadua. Diolas gebug kulkul banjar ci dini. Yadiastun waké karebut dini waké sing kal makirig ngarepin ukudan ciné. Yén mula kéné parilaksanan ci kén ukudan waké. Sing madaya waké. Lema cenik bai nantang ka jagat Bojonegara. Makejang bakat ban ci nyekalén. Kan kadén wakéné bakat ban ci nyekalén. Marasa cai kén ngelah senjata utama né sandang andalang cai, né sandang sentokang cai. Nah, ada Lakar ngarepin senjatan ciné utama, Datang. Beli. Lautang. Yén pacang ngarepin meseh kabinawa kadi ipun. Tan sandang. Ayo, Ni Déwa. Né mangkin sapunapi? Boya ké beli madué sesepelan gumanti pusaka pingit, punika patut pacang anggén beli ngarepin. I Déwa jani pinaka saksi. Nyaksiang kéngkén yudan beliné, lautang pesuang kawisésan ciné. Waké sing makirig di olas lé tuni, waké bang raos ka dukudan ci. Nah, lan pada élingan. Om, lautang, waké Cokor Déwa Ida Datu sané mangkin. Nah, di olas, laksanaan kéngkén kena sih, ha? Ya. Duh, beli. Ampurayang titiang. Boya ké puniki gumanti wantah keris pusakan titiang. Suda mala gumanti titiang sané nuénang. Ya. Né mangkin dados beli mamundut. Kéngkén. Manis pamunyin I Déwané tekéning beli. Dong melah pamunyin cainé tekéning waké di pelengan jani. Keris. Awinan waké bani malaksana né tan patut kéngkén. Yén sing mula cai madedoon mai ka Puri Kanginan. Hi. Sing madaya waké malaksana né tan patut, sida bakal nuunin Puri Kanginané. Duh, beli. Kadi sapunika bebaosan beli ring sikian titiang. Titiang tan rinasa ring sikian. Tan napi titiang pacang mamargi sané tan rahayu. Kéngkén, sing naenin mamargi né tan rahayu, anggon ngilidang séngkok di pelengan jani. Awinan beli sida mamundut pajenengan I Déwané. Cutet tunas titiang. Doning gumanti titiang kapatut pacang mamundut. Ada pajenengan beliné marupa Kiai Bajra Sakti Suling Perak, I Déwa ané ngemaling. Ya. Yé. Wakong. Nah, né jani. Cutet yén sing sida mapisidang. Ayo, kéngkén kayun Déwa jani. Ratu Agung, sayaga, sayaga Cokor Déwa, Ratu Agung. Sapunapi jeg sapuniki indik Ida Iraka? Beli. Kéngkén, sapuniki. Nah, ya! Keris ban cai mamaling, adokang cai masiat. Aget nénten kanin, nénten keni Cokor Déwa ring keris pusakané punika, Ratu Déwagung. Yan kantos Cokor Déwa katuek kantun sanjatané punika, punapi pacang panados Cokor Déwa, Déwa? Beli. Duaning gumanti titiang kapatutné mamundut. Yadiastun kadi sapunapi mapiarsa beli pacang mademang titiang. Cutet, keris punika pacang tunas titiang, Beli. Kéngkén tunas I Déwa? Nén malu. Doi Déwa jeg ulan tunas. Awinan bani beli nyenggohang Déwa, ada pinaka saksi. Nih. Pinaka saksi utama pangilang pangabih linggih I Déwané. I Déwa bani ngemaling senjatan dini. Titiang purun mamandung pusakan beli ring Puri Kanginan. Beneh. Wong, nawegang titiang. Kéngkén? Yan yukti sakadi pangandikan Cokor Déwa, yan Cokor Déwa nalih Ida Yari sané mamandung keris pusakan Cokor Déwa punika patutné tri pramanané larang Cokor Déwa. Sané kén kabaos bukti ila kita lan saksi, mangda janten antuk Cokor Déwa maosang arah kedua. Yan cai ngalih wang ila kita, ni pangabih linggih Puri Kawang, I Paman Agung pangabih linggih Déwané, pinaka bukti Déwa pangawang. Waduh, titiang nénten uning, Ratu Déwagung. Saksi napi ten uning? Wénten sakti ten uning? Ih, kéngkén? Di pelengan jani aku sing nawang. Paman yang orang, I Adi arin Palungguh Cokor Déwa sané ngemaling. Hé, Prabu Bojonegara cai. Mirib cai sing marasa kapinungkunanan cainé. Mirip sepeneng matan cainé, beten kuping cainé. Mula waké ngelah winayané. Apa ké mawinan? Waké dot ningkangin jagat Bojonegara di pang tawang cai. Suba kapikayun bani Déwa. Titiang tan madaya samatra. Aring ipun pacang mamanah kadi sapunika. Di, yén saja cai purusa, dini, dini édéngang kawisésan cainé kapining kiwa tengen cainé, kapining agung édéngang kawisésan cainé. Inggih, Beli. Yan kamanah antuk titiang, wénten rebat awan niki, sangkaning dané, mangda Cokor Déwa madukang semeton, sandang Cokor Déwa mikayunin, nah, Ratu. Sampun kapikayun antuk Beli. Ipun mamanah pacang ngadukang titiang ring Beli. Patut. Semaliné sapuniki. Kayuné Déwané? Wikan yukti kalintang wikan, Beli. Kémaon tuna pratiaksa ring tawang kadi mangkin. Yén yukti titiang kadalih sané mamandung pusakan Beliné. Boya ké titiang patut pacang mamundut. Titiang suryanin Beli pacang mamundut pusakané punika. Kémaon, né mangkin dadosan sané mamaksa. Pusakan Cokor Déwa. Nah, yén di pelangan jani. Pang malu Beli kal matakon kén jelema rari nénénang. Eh, cai jelema rari. Bani cai ngaba pusakan wakéné. Kiai Bajra Sakti marupa suling. Waké dot nawang di pelangan jani, dija cai maan, nyén cai ngelah pianaké. Sing sida ban ci ngucapang bungut cainé. Tan buungan, cai jani dadi pacaron dini di Puri Bojonegara. Ratu Bojonegara. Di tambangan mangkin tiang matur ring linggih, Ratu. Titiang puniki wantah tan sios jatma pangumangan tiang. Wénten sané ruruh titiang, kantos titiang rauh iriki ring Puri Bojonegara. Yan indik déwék titiang tan sios puniki, kata kocap titiang wantah putran Praratu Luwih. Punika sangkaning pabesenipun pekak titiang I Anom. Daweg titiang kantun wénten ring belingan mémén titiang. Irika raris ajin titiang tan sida ngangkenin mémén titiang beling. Rikala irika mémén titiang katundung saking puri. Tur rikala mémén puri kicén marupa sokasi. Ring tengah sokasi punika madaging pangangge saha sulinge puniki. Irika raris pekak titiang I Anom, disampune titiang kelih, mangda titiang ngruruh sang sapasira gumanti Sang Nata Ratu sane ngrupaka dewek titiang. Tur wenten pabangipun ciri puniki, cirinipun tan sios. Yata kocap ajin titiang ring sajeroning kukun Ida Reneng-reneng makadi. Tur ring puniki, yan wenten jatma sane ngelingin puniki soling titiang, punika wantah sane ngrupaka dewek titiang. Beli. Yen sapunika, madaging pisan kadi pawisik Ida Anake Lingsir. Duaning sajawining warih Puri Kanginan lan Puri Manti tan prasida pacang mamundut pusakane punika. Adi. Yadian ada atur ya buka keto. Beli konen karon lobong di kayun setonden beli tatas mametakon nyen sujatine memen ya ne. Nah, cai punika lemu. Wantah patut sane ngrupaka napi wastana takenen mangda janten, mangda sampun raris putran sang angken ing Cokor I Dewa. Di pelangan jani wake dot nawang, nyen sujatine adan memen caine. Yanipun memen titiang boya sios, wantahipun I Ayu Sekar sapunika. I Ayu Sekar? Inggih. Yeh. Cening. Aduh. Cening. Aji, Aji Ratu sane ngrupaka dewek. Sapa sira ipun? Ne tuah okan beli. Iya. Keponakan I Dewa. I Ayu Sekar ngelah panah adi. Dong sampun ya aris putran beli. Ning bagus. Ane sandang ruruh I Dewa ne makuku reneng tuah ajine cingak. Aji mula ne makuku reneng. Sampun rumenyet ring dewek titiang duaning wenten pabesen pekak titiang. Malih pidan wénten puniki wantah punika sané ngrupaka déwék titiang. Ampurang parilaksanan titiang, Aji. Ning, di pelangan jani Aji mula sanget ngidih pelih kén I Déwa. Inggih. Li, kita pasti Déwa. Né jani suba nemu gelang wicarané. Sumekan ada wicara buka kéné. Aji tambis-tambis mapasahan kalawan ajung I Déwané. Uli winayan ya pepatih beliné. Yan indik punika sampun kamanah antuk titiang. Né mangkin titiang nunas ring Aji, puniki wénten jadma sané ngiring titiang. Pangguh titiang ring telenging wana, yata kocap puniki Aji sané nuénang rabiné. Yan ten gelis titiang mangguhin kasangsaran irika ring telenging wana, yata kocap sangkaning kabapatih iriki. Titiang raris mapitulung ring rabin Aji, maka mriki budal tangkil ring anggan Aji. Tuh, tuh. Adi. Kudiang beli, Mas. Nista kodan beli teman bejani. Angsap beli kapining raga. Wastu lantas kéné. Inggih, Bli Agung. Nénten sandang punika bangetang beli. Minab puniki gegodan sané nibénin anggan beli. Taler puri niriki ring Bojonegara. Né mangkin, duaning beli sampun uning sapasira sané makarya biota, durusang puputang mesah beliné, mangda rahajeng jagat beli niriki ring Bojonegara. Yén janda sané ngawé rug ngawé duracarané ring puri, boya kéwanten tios, puniki dané Gusti Patih pangadukan. Nggih, madaging, madaging marang. Yan kéto. Ya. Pang, né jani gelah mragatang inggih Paman Agung. Apan iya né ngawé wicara dini? Nggih, raris. Ya! Ya. Ong. Naler Aji Puri Kawan, titiang nunas. Mangda nénten sangkaning pangrauh titiang mawastu wénten mamati-mati riki ring puri. Yan sampun majanten puniki paman duéné makarya biota kantos sami nanang dukita, mangkin banggiang titiang, mangda polih titiang naur piutang ring anggan Aji, kaping kalih Aji ring Puri Kawan, banggiang titiang jatma puniki, pamekas Aji ring Puri Kawan, raris riin ring purian I Guman Paitungan Aji sareng Rabin Aji, banggiang titiang muputang jatma sané makarya biota riki ring puri. Inggih. Nah, ning yén buka kéto ja pidabdab Déwané. Suksma Aji. Inggih, raris Aji ka purian, sairing antuk parek-parekané sami. Nah. Aji, yan asapunika titiang nunas ring Aji mangkin. Kayun Déwané. Lesuang bendun Aji, puniki aturang ring Ida Aji Puri Kawan pajenengan duéné, duaning pajenengan Aji, puri kanginan sampun sida titiang mundut Aji. Banggiang titiang muputang jatmané puniki. Nah, Ning, yén kéto utama pesan dadi kayun Déwané. Cutet pajenengané kawaliang Aji ka Puri Kawan. I Déwané puri kanginan. Autang Aji kalau punika mamargi Aji. Nah, Paman. Titiang. Mapan sing ada galah gelah kal mapabélon kén Paman. Lan jani lautan. Gelah kal mragat Paman. Pang pragat utang Paman. Baktin Paman ini. Gelah pang pragat mragat teng godang Paman. Nah. Mangkin-mangkin dumun Ratu Dwagung. Sampunang titiang brasti anget saking mercapada Ratu Dwagung. Duaning pianak-pianak titiang ring Karang Kapatihan muda Ratu Dwagung. Titiang gumanti nunas iwang ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Nah, yén kéto ya ban Paman, jani lan Paman ka puri. Ada anak lingsir, ada pangabih makejang kal ngitung ring kuda Paman. Dana apa né patut bakal masih Paman? Kéwala gelah bakal nyalané. Lan Paman jalan lautan. Inggih, titiang jagi. Yo, Paman sang saya pun pernah. Inggih. Ida dané para pamiarsa, para pamiarsa. Wantah asapunika sida antuk titiang aturang ring ida dané. Parindikan ilén-ilén sané ngambil lelampahan manik wangi. Bénjang pungkur sida antuk titiang malih kacunduk ring ida dané sareng sinamian. Taler nénten lali titiang nunas geng rena sinampura, ya, wéh jaga kirangan titiang aturang ring ida dané. Pinaka pamuput, nénten lali titiang aturang parama santi. Om. Om Santi, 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 Om.